Ikundi biiri bia antu ba mawathe kuma kauntine ya Tharaka Nithi ni biuritwe kwija amwe na kugwatanira kenda kugunika bakiurwa bareke na unthu gatigati kabo bumbite kwithirwa bukiugirwa ndene ya dispensary ya Kanwa, na aria ngwataniro ya antu bairi baria bari na wathe bwa kwona bakwejagwa mituro ya antu ba mawathe ba kagiteno kau. Antu baba baria baticiandikithitie ni boritwe kuthithia uu kenda bagunika kuma kiri thirikari. Indeni ya cibitari ya Kanwa wadi ya Mariani, ara antu 19 bara bataonaga kuuma ntere mwanya mwanya cia kaunti ya Tharaka Nithi bapetwe tumiragi twa kubatetheria kwondia njira ta tu White Cane, buri utethio kuuma kiri kiama ya Kenya Society for the Blind gukurukira kiri kiama ya Fred Hollows Foundation na rwang'i rwa urigiti bwa metho rwa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi. Ikagita gaku ara MCA wa wadi ya Mariani, Anita Karimi Mbae, auritie atongoria ba ikundi biiri bia antu bara baturaa na mawathe kaunti ino barekane na mpathu, barete antu baba amwe kurutha ngwataniro iria ikabatetheria gukinyira mautethio mwanya mwanya. Hussein, sijui mko na vikundi ngapi za the PWDs? Juu ninaonanga saa ingine munapigana huku, munapigana kule, but I believe we can bring the disabled together so that they can speak in one voice. Unajua, wakati tunapigana, hakuna mtu anataka kukua karibu na wewe. I pray for the day that the people living with disability can get a voice, can speak in one voice. Tusiangalie interest za Anita, tuangalie interest za kikundi yote ili tuweze kushughulikiwa. Noe ACC wa division ya Mariani, Maureen Namale, nauritie bara batari ikundini baibandikithie na ikundi kenda bagunika na mautethio ma thirikari. Ni vizuri mkuwe kwa kikundi kwa sababu kuna misaada kadhaa serikali iko nayo kwa watu ambao wako na ulemavu. Huwa tunasema kwamba ulemavu si mwisho wa maisha. Ukiwa mlemavu, tuseme uko na ulemavu wa macho, kuna njia zingine ambazo unaweza kuwa wa muhimu kwa jamii. Mkiwa kwa vikundi, zile pesa za vikundi ambayo tuko nazo na tenda za county government, muweze kupatiwa ili muweze kusaidiwa. Ndagitari munene wa metho kaunti ino, Grace Nguyo, noe ariuria bara bataonaga na metho monthe kana na ritho rimwe baibandikithie na nkiama ya bara baturaa na mawathe, tio National Council for People with Disabilities, kenda batungatwa bwega i thirikari. Tunafanya vision, I mean, disability assessment kule Chuka for registration. Mnajua watu ambao wako eligible for registration with disability wanafanyiwa assessment, makaratasi yao inapelekwa, inapata stamp, ili sasa wanakuwa wamesajilishwa officially ambao ni watu wako na disability. Hiyo ni process ambayo inafanywa na tunafanyia Chuka kwa maana ni official. Lazima mtu akuwe na makaratasi official. Kwa maana kuna benefits za mtu ako na disability. Hata mtu kama hana jicho moja na hii ingine inaona, hata huyu ana qualify for registration with disability. Gita waku ibathiite mbere na uchunkuni na uthinjani bwa metho kiri aajie ba murimo wa njereri, buria buruthagwa i ndagitari ba kaunti ya Tharaka Nithi na utethio kuuma kiri gikundi gia Fred Hollows Foundation. Disability tunafanyia wale ambao tunajua kabisa kabisa hiyo jicho haiwezi saidika njia ingine, sasa imepotea. Lakini kama ni jicho itasaidika na operation ya njereri, si tutakufanyia operation, jicho iongezee kuona. Kiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.